nii head inimesed, viimane kolmandik, viimane diskussioon ja teist paneelis on Anna Martina, õigussotsioloogia lektor, Ardo Ranne, Põhja Prefektuuri kriminaal, büroo organiseeritud ja raskete kuritegude talituse juhti uuri. Ta on alati jagatud politsiaalid nimest. Me ise ka. Hea kolleeg Jana Filippo ja peapanelist Riigikogu liige Andres Anvelt, aga hakkame minema. Andres, sinu kord. Tervist veel kord minu poolt, kelle me oleme tere öelnud, aga eks me nokutanud oleme siin juba mitu tundi üks teisele. Kui me seda üritust hakkasime kokku panema, siis ega me ei tahtnud kindlasti jõuda mingisuguste konkreetsete nüüd ettepanekute lahendusteni. Tähtsam on tegelikult seda probleemi esile tuua ja no ma ei taha öelda sundida, aga tekitada ühiskonnas diskussioon sellel teemal, sest kõige lihtsam on probleemi eirata sellest mitte rääkides ja seda mitte tähelepanu. Ja see tõttu me valisime ka viimaseks teemaks see, mis puudutab üldse inimkaubanduse olemust Eestis, miks ta selline on tänasel päeval ja kas ta homme on, ma ei oleks sinisilm kindlasti on, aga kuivõrd ja kui palju me saaksime kujutada seda olukorda, millisene ta homme on. Ma tahtsin nagu alguses paari sõnaga tänapäeva olukorda kirjeldades minna sellisse lähimineku. Maailmastaabis lähiminek, kui meile on tundud, et see on päris kauge minevik. Aga see on oluline selleks, et aru saada sellest situatsioonist, kus me täna oleme ja miks me nüüd alles võib-olla hakkame otsima lahendusi sellisele põletavale teemale, nagu inimkaubandus, prostitutsioon. Aga ma ütlen veel kord, inimkaubandus on palju laiem teema kui lihtsalt prostitutsioon. Minu esimene töökoht kunagi oli 80 aastate lõpus, hotellis Viru. Ma töötasin spetsiaalses miilitse eri osakonnas, kes tegeles siis prostitutsiooni ja ebaseasliku äritegevuse vastase võitlusega, ehk nende nimetud Viru äritegevusega ja prostituutidega, et kaitsta ja suurenevalt soomlaste ja teiste välisturiste varguste kuritegevuse eest. Ja tegelikult tol ajal mina olin siis 19-20 aastane noor miilits. Aga me vaatasime teatud sellise aukartusega neid uhketes loomanarkades daame, uhketes nokamütsides ja potastes härrasmehi, kes tõmbasid Marlborot ja kallis konjakit. Ja siis tegelikult ma arvan, see 80 aasta keskpaik muutis kindlasti Eesti elu järgmiseks 10 ja võib-olla 20 aastaks. Sest inimesed hakkasid nägema sellist tarbimisvõimalust ja võimalust edasi pürgida just materiaalses aspektis. Kuid vahendeid seda teha normaalselt teel sisuliselt ei olnud. Ja kui ma mäletan isegi 90 aasta alguses juba taasiseseisvunud Eestis, suheldes kuritegeliku maailma inimestega erinevates vormides, vaadates noor inimesi, kes otsid oma võimalust midagi ennast üles ehitada, siis võib-olla see on mind ära unustatud, aga tol ajal üheks populaarsemateks ametiteks, mida paljud noored tahtsid saavutada, oli, et poistati saada turvameheks ja tütarlaps prostituudiks. Sellest räägiti väga palju, see oli noortel, oli see selline soov, eriti sellistes vaesemates piirkondades, võib-olla Tallinnas kindlasti ka siin, oli rahvast igasugust ja siiamaani on. Ja ma arvan, et seal tekis selline probleem, mida me täna siin käsitleme juba täitsa teise definitsiooni, aga räägime inimkaubandusest. Ja 90 aastate alguses kogu selle probleemistik ümber, mida meie riik proovis lahendada, see, mis puudutas prostitutsiooni, inimeste ärakasutamist, inimestega tihti peale lollitamist, jäi kuhugi tahaplaan. Nüüd me tegelikult proovime tagasi teha, ma arvan, seda, mida muu maailm ja eriti Euroopa, millega on tegelikult probleemidega võib-olla juba aasta kümneid, kui mitte sadu.
ja meie alles praegu niimoodi tagasihoidlikult, võib-olla vahest võits häbiga, tahame seda teemat nagu ühiskonnas kõlavale pinnale tuua. Kindlasti tuleb arvestada seda, et see sama inimene, kes tänapäeval on läinud seda teed ja ma jään palju eelmiste panelistide juurde, et ma ei usu, et seda tehakse vabatahtlikult, seda tehakse kindlasti olukordade sunnil, ma ei räägi, et alati vägivalla sunnil, aga olukordade sunnil, kui inimene on haavatav. Ja me oleme tegelikult täna oma ühiskonna võib-olla kihistumisega ja erinevate probleemidega jõudnud nii kaugel, et me siin arutleme, et noh, et kas ta võiks olla legaliseeritud, kas ta peaks olema kuidagi reguleeritud ja nii edasi. Aga me ei tea tegelikult üldse seda, mis toimub nende inimeste hinges. Nii hästi paljud teid muidugi teavad, kes on kokku puutunud oma igapäeva elus nende inimestega, aga tegelikult need inimesed ju tunnevad, võib-olla kui inavadusega suhend oma varajases töös, ennast tegelikult sellest ühiskonnast eemal lükkud. Nad tunnevad ennast tegelikult nurgas, nad häbenevad ennast, et kõik jällegi, see on enam inimese intelligentsist, aga ma eeldan, et enamus inimesi ikkagi tunnetavad oma kohta ühiskonnas ja nad tunnetavad ennast, kui nad on surutud olnud, näiteks prostituudina kuhugi nurka, et need ei oodata tagasi. Me võime vastu võtta seadusi tänasel päeval, kuigi kahjuks see sama inimkaubanduse seadus, see surve seda vastu võtta, ega see ei tunnud juba Eestis, me seda teame, et see tegelikult ju välismalt. Kui Eesti asetati paljud Aafrika riikidega ühele tasemele inimkaubanduse vastases tegevuses ja võib-olla praegu poliitikutena me jah lööme endale rusikaga vastu rinda, et nüüd on midagi saavutatud, aga tegelikult kõige suurem töö on ees. Kui räägime homsest Eestis, siis tegelikult me peame nii nagu seda teevad paljud meie naabrid, eriti põhjamad, saame aru sellest, et nõrgemate ühiskonda tagasi tõmbumine ei ole mitte nõrgemalt enda asi, aga tugevamate hoolitsus. Ei saa kindlasti tahta seda, et me lihtsalt seadusega suudame selle olukorra reguleerida. Justiitsminister küll rääkis täna väga olulised asju, aga sellest, et koostöö on oluline, aga ma ei märgan nüüd seal sõnades seda, et koostöö nende inimestega, mis on ohvrid on olnud. Politsei ja inimkaubandusega võideldes, ta tegelikult ju võitleb täpselt samuti nagu mingil määral on see võrreldav narko ja ma ei tea, majanduskuritegevuse, kus kuritegu tuleb jõud. See kuritegu jookses üle politsei ameti uksest sisse, politsei osakonna uksest sisse avalduskirjut. Inimeste juurde tuleb leida tee ja nüüd järgmised asjad, mida me, kui me räägime kas ka homme, on see, et riik, just riik, mitte ainult kodaniku ühendused, sellepärast, et kodaniku algatud kodaniku ühendused on väga tore, aga selle ei ole kunagi sellist nii füüsilist kui ka materiaalset ressurssi, et teha riigi eest töö. Me peame nendele inimestele, kes on tegelikult sattunud sinna hammastrataste vahele, pakkuma võimalus. Pakkuma võimaluse turvaliselt naasta ühiskond. Me ei pääse nii kui nii globaliseeruvas maailmast nendest teistest inimkaubanduse liikidest, mis hakkavad meil aina rohkem tulema. Nii kui meie elatustase tõuseb, märkavad seda ka ümbruskaudsete riikide kodanikud, kes otsivad väljapääs oma rasketus olukordas. Nad satuvad siia. Aga me ei tohi oma inimesi, mis juba selles olukorras on, sellel ajal kahe silma vahele jääb. Ehk teisel, mida ma tahan öelda, et nii kaua, kui me ei pea veel võitlema siin Eestis teistest riikidest tulevate probleemidega nagu sellisel tasemel, nagu me seda kuuleme uudistest ja loeme meedias, peame me tegelikult nende Eesti ohvrit juurde liigma teed. See saab olema raske, sellepärast Eesti inimene harjikult ei näe enne probleemi, mis on probleem on tema õuel. Noh, siin on hea näide, et kui me räägime ükskõik kas perevägivallast, mis toimub ükskõik teist inimestega, mis ei puutu meisse, me kehitame õlgu. Kui me näeme inimesi, kes tänaval müüvad enda keha võib-olla, see jälle ei puuduta meid. Sest see on kuskil kellegi, me räägime tihti peale või tuuakse välja, see on üldse Ida-Viruma inimesed või kuskil Tallinnast, ma ei tea, tagant Koplist ja mis see puudutab meid, kas nad elatuma. Niimoodi ei ole, nad hakkavad kaudselt nii kui nii mõjutama ka seda elanikkonda, kes tunneb ennast muidu turvaliselt, sest prostitutsiooni ja inimkaubandusega on seotud palju
teisi valdkondi. Ma arvan, et Aadu pärast räägib sellest täpsemalt, aga prostitutsioon ei eksisteeri üksinda sellest maailmaruumist. Eksisteerib narkomaania, varguste ja organiseeritud kuritegevus. Nii et meie tulevik on ainult, mitte ainult seaduste tegemine, tegelikult tee leidmine teid inimesteni, kes on sinna rappa sattunud. Tähem, Andres, panen Eesti nanke mulle käed märku, kui te soovid sõna, aga anna, ma alustaksin teist. Ma olen täna esitanud väga palju provokatiivseid poliitiliselt ebakorrektsed küsimus, mis on täiesti poliitiliselt korrektsed küsimus. Kas naiste vähesus tipp-poliitikas on tinginud selle, et pikka-pikka aega Eestis ei tege teemaga inimkaubandus, prostitutsioon ja nii edasi? Täiesti provokatiivne küsimus, mille... Aga teise poliitikas korrekt. Mul on väga... Tegelikult ma ei oskagi sellele küsimusele vastata. Ja kui palju üldse... Ma olen võib-olla nõus sellega, et selle teemaga tegeldatakse väga vähe. Ja võib-olla üheks, kui ma tahaksin ära minna sellest naispoliitikate teemast, ma tõesti ei tea. Ma arvan, et see on pigem ühiskonna traditsioonidest, meie suhetes, naispositsiooni küsimused ja nii edasi. Ja ma ei seostaks seda niivõrd inimkaubandusest temaatika käsitlemisega. Aga mulle tundub, et üheks põhjuseks, miks selle teemaga on tegelenud siin Eestis väga vähe, on see, et rõhutatakse kogu aeg inimese individuaal vastutus. Ma tahaksin, et võib-olla prostitutsiooni puhul seda on viimasel ajal teadlikult tõstmisega tõesti vähemaks jäänud. Aga et üks teema, mida ma tahaksin täna tõstetada, see on ära kasutamise tööeksploateerimise eesmärgel. Ja seal me näeme seda suhtumist tegelikult praktiliselt iga päev. Et need inimesed, keda peteti, keda vahendati välismaale, kes on praegu sellistest tingimustest, et seal on võimatu elada või elamistingimus, töötingimus on väga viivelsed. Need süüdistatakse, et nad ise tahtsid sinna minna, nad ise tahtsid suuremat palka saada ja nii edasi ja nii edasi. Ja nii peab, kui see suhtumine jääb selliseks. Isegi kui me võtame vastu suurepärased seadused, nad ei hakka toimima. Et seda me hakkame nägema igalt poolt, et alates üksik isiku tasemel, kus juures, kui me vaatame neid Eesti ohvrit, siis nad ise on ka veendunud selles, et see oli minu viga, et mina sattusin sellese olukorda. Ja siis nad sattuvad jälle ja jälle. Ja iga kord nad arvavad, oi, mina nüüd tegin valesti, mina olin nüüd loll ja nii edasi. Et see tegelikult see suhtumine läheb nagu igale tasemele alates ohvrist enesest. Et see on võib-olla see teema, mida ma tahaksin tõstata. Janar, ajakirjandus haakub selle teemaga väga palju, sest toimub ajakirjandusest rääkida. Kes peaks alati võtama appi kannatanule, peksu saanule, ära kasutatule. Kuidas sa hindad seda ajakirjanduse rolli selle ühiskondliku suhtumise kujunemist? No ajakirjanduse roll konkreetses valdkonnas, millest me räägime, on olnud päris keeruline. Ajakirjandus on tihti olnud prostitutsiooni kupeldamise kurjategijate, kes teenivad kellegi õnnetu olukorra pealt, kellegi mingisugusesse ebainimlikku olukorda sundimise pealt väiksijad või suuri kasumeid. On see roll olnud selline, et me oleme tihti nende võitlejate, nende valjaste konkreetselt politseiga mõnes mõttes konfliktis. See on nagu meie töös sisse kodeeritud. Näiteks üks näide konfliktist on üks mu esimesi lugusid, mis ma sel teemal kirjutasin, mis käsitles siis kahe kurjategija tegusid Põhja-Tallinna linnajaos, kes siis nii-öelda tänavalt, kas siis päris kodutuid või kodust põgenenud alaealisi tütarlapsi sõna otseses mõttes tänavalt röövisid, viisid nad kaasa, võtsid need vabaduse ja sundisid prostituudina töötama. Politsei hea töö viis nende inimeste vahistamiseni. Lõpptulemus oli kokkuleppe menetluses
olematu tingimisi karistus. See põhjustas loodused kirjutatud 9 aastat tagasi ja põhjustasid vähemalt minu olge ajakirjaniku jaoks enne olematu skandaali. Esimest korda avalikkuses hukkes debatt sellega, mis esimene kokkulepe menetlus, selle olemus just kui ebaaiglane. Ja teema sai siis alguse. Konflikti näited on kuidagi veel, eks ole. Ajakirjandus on küll ja küll nii-öelda teinud sellised pildilugusid. Nendes majades tänavate meil aadressidel asuvad väidetavalt portreedid. Noh, ma julgen arvata, et Ardo Ranne ja ka Andres oma varasemas töös ei ole võib-olla nende lugudel olnud alati õnnelikud. Võib-olla on need sellised lood mingisuguse politsioperatsiooni teinud raskeks või sellise võimatuks. Nüüd nii edasi. Konflikt on siia sisse noteeritud. Me kodanikena tahaksime politseile pigem kaasa aidata, kui neil jalus olla. Teisest küljest on Eesti ajakirjanduses praegu töötavatel ja juba vast 10 tagasi töötanud peatoimetajatel ka niisugune omavaheline kokkulepe, et igaüks teeb oma tööd ja meie asi ei ole otseselt politsei teenistuses olla. Nii et siin on väga raske. Viimati tehtud kohtuotsus Indrek Mandre prostitutsiooni vahendamise süüasjas elas ju ajakirjanduses oma elu pikka aeg, mitu aastat enne kui teadmine sellest, et keegi on vahistatud või kahtlustatakse kuhugi jõudis. Paraku on ajakirjandus mõneti relvituks tehtud. Meil puuduvad 10 aastat aega võrreldes palju võimalus. Sisuliselt on täna ju ebaseaduslik ajakirjaniku ja politseiametniku eraviisiline kokkusaamine, kus siis ajakirjanikule väike vihje antakse. See võib, ei pruugi, õnneks enamasti ka ei too kaasa, võib kaasa tuua teoreetiliselt distsiplinaarmenetluseks. Politseiametniku suhtes võib-olla isegi kriminaalmenetlus olenevad siis info mingisugusest delikaatsuse astmest. Nii et mingil hetkel head seadusloojad tegid ajakirjanduse sellemast relvituks. Assoo, aga ja näide konfliktist oli mulle veel meelde. Võib-olla isegi parim näide ajakirjanduse ja politsei vahelisest konfliktist just selles kitsis valdkonnas. Hea kolleegi Kadri, ma ennist nägin teda. Ta läks ära. Praegu ei paista, aga ma usun, et peaaegu kõik mäletavad. Kadri väga julgelt reportaaži selle tänaval töötavatest noortest naistest. Mida, miks ma noortest ütlesin, eks see laiem võib-olla see valiku võimaluseks ole. Kes siis, ja kui mäletate, siis juba pealkirjas oli midagi, et kehade müümine politseimine akendel või midagi sellist. No, konfliktsemat olukorda ei saa olla. Ei ole rõõmsad jällegi politseiametnikud selle üle, et neile osutatakse sellises kontekstis. Juriidiliselt võib-olla on kõik korrektne, sest et ju siis ei ole kupeldamist täheldatud ja inimese teame, täiskasvunud inimese on ise ennast kõige. Ja neid lugusid, neid näiteid võib tuua muidugi pikalt ja veel tükk aega pärast seda, kui meie aeg ümber saab, ma võin jääda siia rääkima neist näidetest. Üks, mis mul endal südame peal on, oli kahe kõrgeharidusega inimese, kui meist mõlete mõlemad, olid pedagoogid Eestis. Ja nad rändasid töökuulutuse peale Küprosele ühte perekonda mees inglise keelt õpetama võsukesele, vene perekonna võsukesele ja naine siis vist kodusid töid tegema. Tulemuseks oli klassikaline tänasele inimkaubanduse varasemale orjastamise dispositsioonile vastav juhtum, kus nad pandi külma keldrisse elama, inglise keel õpetamisest ei olnud juttugi, hommikul vanaheti üles kesti perekonnale ja nende väljanägemise põhjal, nii palju kui ma mäletan, ikkagi mafioosodest tuttavatele seal süüa teha, miski ei sobinud, mis on kõik kõige hästi, hakati nullist pihta. Tänan, näited on palju ja see on hea. Ardo, ma ei taha, et sa vastad ajakirjandusele praegu, et millest see konflikt on. Tahan hoopis küsida seda sinult ja kõik teist, et kuidas sellist kuritegu, nagu me räägime prostitutsiooni tarbimise kriminaliseerimine,
kuidas te ette kujutate, kuidas sellist kuritegu üldse avastada? Ma nagu Andres mainis, et ilmselt ei ole väga palju prostituute, kes tulevad avaldusnähtus politseimaja uksest sisse. Nüüd töötab. Ütleme niimoodi, et neid prostituute, kes tuleksid uksest avaldusega sisse, neid prostituute on üldse väga arva. Neid on aastas, me räägime ühega sõrmedest, jääb ka üle. Mis moodi avastada seda, kui nii-öelda siis seda hüpoteetilist kuritegu, kui oleks kuritegus tunnistatud siis seksiost? Jään vastuse võrgu. See on sama lihtsalt põhjusel, et see selline regulatsioon on meie õigusruumis ja meie õiguse kontekstis, laiemas kontekstis väga, see saab olla väga keeruline. Kui sellest peale, et tänasel hetkel on meil nendes prostitutsiooniga seonduvate kuritegude kriminaalasjades vähemalt siis mingisugune adekvaatne tunnistaja, ehk siis klient. Nagu muud öelda ei oska, oskab tööda vähemalt seda, kellele ta maksis, palju maksis ja mille eest maksis ja millise aadressi maksis. Siis seksi ostu kriminaliseerimisel kõigepealt juhtub see, et sellest kliendist saab meil automaatselt kahtlustatav, kellel on kõik õigused, muu hulgas siis õigus kasutada oma põhiseaduslik õigust, nii-öelda mitte ütlusi on. Ja seda tunnistaja liiki meile ei jää. Alternatiivina selleks, et kuritegusid tõendada, peaksime õiguskaitse ametkond, kes sellega tegeleb, ronima iga inimese nii-öelda magamistub. Ma küsin korra auditoorium, palun kuske käsi, kes on valmi, kes on nõus, et tema magamistoas oleks politsei valvekeskus ühendatud kaare. Tõske mul käsi, kes on nõus. Et see nüüd on jah, võib-olla okei, natukene ülevõlli keeratud, aga tegelikult on see sisuliselt sama. Et siin on, sellega on see lugu, kus me võtame ühe teise riigi või mõne teise riigi nende õigusruumist ühe meetme ja üritame selle nii-öelda kontekstist välja leibida ja panna siin meie õigussüsteem. Meie õigussüsteem on pisut teine ja sinna ei ole midagi parata. Need asjad väga hästi ei jaa. Kui me nüüd vaatame kasvõi seda sama Rootsi näidet ja küsime siis teistpidi, kas see Rootsi näide on mingisugusel kujul seda nõudust vähendanud Rootsis. Ma julgen sellest küll kohen. Me ei pea selleks minema Rootsi, piisab enda laudaga nii-öelda arvutist. Noh, ma arvan, mitte üle 60 sekundi ei pea selleks tööd tegema, et leida Stockholmist mitte vähem neid asutusi, kus vastavad teemust saab, kui ma neid leidaksid Tallinnas. Et see oleks selle nii-öelda, ma arvan, piisab. Ma palun teiste diskussioonis osavõitlikult kommenteerida seda, et me ennist just rääkisime ja väga palju olid sellel nõus, et prostitutsiooni tarbimine peaks olema kriminaliseeritud. Alustame alaealistest, väga hea mõte, aga tege politseinik ütleb, et see ei ole nii. No jah, ma olen ise olnud ka tege politseinik ja ütleb, et ma Ardus kuidagi kahtleks, aga tegev politseinikud näevad alati maailma oma külgkotsast. Riigikogulased oma külgkotsast? Ma ei arva, et riigikogulased siia otsast puutuvad, sest ma lihtsalt vahepeal ütlen, et kui Kalle rääkis õiguskomissionist teema arvutusel oli, siis see nii väga üks meil ei olnud. Üks minu kolleeg küsis, et seda sama asja, millest me rääkisime siin, see lõpulinu salapäev, mis iganes on, et mis probleem meil on, kõik on korras. Õnnelikud inimesed teenivad rohkem kui meie. Aga mida ma tahan öelda on see, et kriminaalseadused on karistusseadused. On alati olemas tema esmane eesmärk. See on võib-olla kriminaalpoliitiline eesmärk. On tegelikult teatud ühiskondlike kokkulepete ja kuidas mõtlen, ühiskondlike kokkulepete edastamine ja teine asi ka selle ennetav mõju. Ma arvan seda, et kui me võtame kolm seksisõltlast, tõsiselt, kes on harjunud käima lõbumajas kogu aeg ja kui selline seadus olemas on,
siis ma loodan vähemalt sellest kolmest kaks või poolteist, isegi kui üks ütleb, et tead, ma sõbrad täna ei tule, sellepärast, et see on keelatud seaduse järgi. Sellel on oletuna preventiivne mõju, aga kui nüüd rääkida alaealistest, siis noh, ja kuidas seda saavutada seda hetke, siis muidugi seda hetke ei saa saavutada niimoodi, et me populistikult võtame homme Riigikogus vastu igasuguse seksi keelustamise. Ei, see tulebki, vaata selleks, et tekib ühiskondlik kokkulepe, see, mis ma rääkisin enne, tuleb anda ühiskonnal võimalus see teema läbi närida ja endale selgeks teha. Nii kaua, kui see teema nagu üldist massi ei puuduta, see ei ole minu õue. Nii kaua ei teki ka seda kokkulepet. Anna ja Jaan, kas me tegelikult üldse teame või kuidas me saaksime teada, kes on need ohvrid, kes on inimkaubandusega kokku puutunud, prostitutsiooniga kokku puutunud. Tegelikult vist ei oma üldse ettekujutust, kas on suur osa, väike osa, kui palju see nüüd puudutab või ei puudutab. No, tegelikult see on väga huvitav. Ma eile just vaatasin natukene teaduskirjandusse teemal. Selleks, et ehkki ma ei kujutanud ette, millest meie jutt hakkab siin käima üldiselt, siis see on selline üldine diskussioon, et ühelt poolt kogu aeg rõhutatakse selle probleeme ulatust ja teiselt poolt faktilised andmed on tegelikult, noh, me räägime, ma ei tea, mingist, kui me räägime mahust, et kaubitsetakse tuhandetes, siis meil on üksikud ohvrid, kellest me saame teada. Nii et alati see vahe tegelikkuse vahel ja selle ohu vahel, mida me kujundame või tunnetame, on väga erinev, mitte ainult Eestis, vaid terves maailmas. Nii et kas see on siis nähtus varjatud iseloom iseenesest? Või me tahame rõhutada, et kuivõrd oluline see on, et me ütleme, et see on tegelikult väga suur oht ühiskonnale. Et ma arvan, et siin on nii üht kui ka teist. Aga ohvritest, kui me saame rääkida, siis nendest ohvritest meil alati on MTÜ suureks abiks. See on see, mille kaudu ohvrid meieni jõuavad või meie jõuame ohvrideni. See on see koht, kus neid aidatakse. Et mitte võib-olla niivõrd kriminaalsüütse süsteemi kaudu, kus nad saavad selle ohvri ametlikult staatust, mis on alati menetlusega seotud, vaid just nende erinevate keskuste kaudu, kes aitavad neid sõltumatu sellest, kas nad ametlikult tunnistatud ohvrina, kahtlustatavana või tunnistajana. Kas kannatanu teab, et ta on kannatanud? Kas ohver teab, et ei, ei, see ei pea eeltingimata niimoodi olema. Eriti, nagu ma rõhutasin siin tööekspluateerimise juhtude puhul, aga ka seksuaalse eksploateerimise puhul. Et nii palju, kui ma olen ohvritega kokku puutunud. Jana. Ega siin muu ei aita, kui väljaannete, noh, ajakirjanduse tervikuna on võimatu öelda, aga konkreetselt väljaannete usaldusväärsus saab siin abiks olla, et kannatanud võib-olla otse tuleksid meie juurde ja usaldusväärsus üks osa on muidugi ka see, et ajakirjanduses avaldatu võiks olla kriminaalmenetluse alustamise ajendiks mustvalgel kirjasõna järgi ta vist ka on täna praktikas päris üks ühele absoluutset seost, et kirjeldatud kuriteotunnustega tegu kohe resoneeruks menetluse alustamises inimestes toimingutes, seda pigem täna ei ole. Aga väljaannete usaldusväärsuse juures on muidugi see suur õnnetus, et väljaannetes töötavad inimesed, kellel on oma väärtushinnangud ja need on täpselt samasugustest äärmustest nagu võib-olla meil täna siin ruumis ja ammugi siis väljaspool, on olemas absoluutne hukkamõist ja siis vastavalt siis poolehoid näiteks seksiõustu kriminaliseerimisele ja on olemas vastupidine suhtumine, nagu siin asja oli siis ka jutuks, et prostituut on võimalikes raskendavates asjaolud ise süüdi, kui võrta selle tee valinud ja vabatahtlik ja nii edasi ja nii edasi ja me jõuame siit muude valdkondade samuti. No, lõpuks võib tuua näite ju, mis iganes töövaldkonnast, eks ole, et lähed suurte ootustega kuulutuse peale välisemale ja tuleb tagasi õnnetuna.
See sama näide Indrek Mandrest, kes hiljuti pääses jällegi võib-olla sümboolse karistusega, aga Indrek Mandre ikkagi ju kohe koputas ka meie väljaande uksele ja kohe mõnuga oli tal, ma ei mäleta mitukümmend lehte tal, seda monoloogi kaasas oli, kus siis kõik järjest said, kõik need, mida me siin mainid oleme, MTÜ-d said ja politseijuur ja prokurörid ja kõik olid ja tüdrukud ise, kõik olid süüdi, tema oli kannataja. Ja noh, teoorias võib see kodanike ja nii kaua koputada ustele, kui ta lõpuks leiab ajakirjaniku, kelle väärtushinnangud peaaegu sarnanevad ja kes neelab selle alla ja ongi jälle lugu, mis siis tuhandete lugejateni jõuabki nii, et ise selle tee valinud... Ja no leeg sülitab nüüd kolm korda üle õla. Seda juht murjatud tüdrukud, eks ole, laastasid suure erimehe süüdi. Politseil oli üleüldse muud huvid, tahtmised tema äri üle võtta ja võib-olla jääda sest rääkima. Ardo, me oleme siin täna päris palju rääkinud erimest arvudest. Siin vaheajal keegi ütles mulle, et mingi uurimu põhjal on 20% Eesti mehi potentsiaalselt või prostituutide klienti. Millistest uuringutest ja millistest arvudest lähtub politsei oma tegevuses, et seda inimkaubandust ja prostitutsiooni tõrjuda? Kas teil on mingid adekvaatsed numbrid, kui me eeldame, et politsei teab kõike? Vaevatud politsei on see organisatsioon, mis me kõike teab. Me küll loodame, et me teame võimalikult palju sellest valdkonnast. Kui me räägime sellest, millele politsei keskendub, mul on siin isegi politseinikuna väga raske kuskilt maalt joontamata, mida ma tean politseinikuna, mida ma niisama huvist. Uuringute probleem, mis selles valdkonnas läbi on viitud, on tegelikult ühene. See on see, et uuringud käsitlevad enamasti prostitutsiooni väga laiast sotsiaalsest aspektist. Nad ei käsitle prostitutsiooniga seonduvad kuritegevust. Või kui nad seda käsitlevad, siis nad käsitlevad seda nii-öelda väljaspool selgeid ajalisi parameetreid. Ehk näiteks küsimus, noh, toome lihtsalt, ma just lugesin ühte läbiviidud uurimust, kus on küsitud seda, et kas prostituut on alustanud täisealisena või alaealisena tegutsemist prostituudina. Ja see on pandud siis sellesse võtmesse, tähendab vastus on siis see, et ta on jah alustanud alaealisena, aga see on siis nii-öelda toodud üle või kantud üle tänasesse päeva, et mis meil on täna väga palju alaealisi prostituut. Noh, tegelikult ju ei ole. Seda prostitutsiooni kuritegevust kui sellist lihtsalt sotsioloogiliste uuringute käigus väga selgeid numbreid välja toodud ei ole. Kui me loeme täna Eestis läbiviidud uurimusi, siis just nimelt Eesti kohta, mis ainuks Tallinna linnas, olen mina kohanud nendes uuringutes numbreid. Prostituutide arvus oli see 500-st 5000-ni, või isegi äkki 10 000-ni. Ja bordellide või siis, ütleme siis selliste prostitutsiooni vahendamisel orienteeritud asutuste arvu, kus oli 20-200. Kõik on vahendab 10-kordselt. Kui me vaatame politsistatistikat, siis me räägime täiesti nii-öelda väga väikestest numbritest. Ise küsimus on see, et kui ütlesin, politsei tegelikult kogub ju põllud või tõhiskonnast neid andmeid kätte, mida tal vähegi võimalik saada on. Aga see tänane formaat on kõik selline, et nendest numbritest rääkida ei saa. Üldjoontes teame, ütleme siis nende asutuste arvu. Me teame seda isikute arvu, kes need asutustest kuritegevust toimib paneb. Me teame suurt osa, kindlasti mitte kõiki neid kuritegijaid. Ma loodan, et siin on head kolleegid keskkriminaalpolitseist. Kui me siin ilmselt pead kokku paneme, siis suurem osa me, ma loodan, ütleme ära. Ja me teame, kui palju kuskil asutuses enam vähem, siis neid kas siis nais- või meesisikuid töötab. Aga need on need arvud, mis on politsei kasutuses. Aga täiesti kiire küsimus, kas see armee politseis, mis selle probleemi tegeleb, üks kolm inimest põhjendab, et kui on piisav, et nende arvudega, mida te teate, ka midagi korda saab? Kas selle probleemiga tegeleb, et politseiniku on vähe? Minu küsimus on tehtud.
noh , mina olen selles mõttes vale inimene vastama sellele küsimusele , kuigi jah , ma võin oma nii-öelda enda ja lähemate töökaaslaste koormuse , töökoormuse järgi öelda , et noh , ilmselgelt on vähe . Täna ei ole neid muideks kolm , täna on pisut rohkem . seal on väiksed arengud toimunud positiivses suunas . et noh , ma ütlen , et kui palju on õige arv seda või noh , õige arv nii-öelda tegelema selle valdkonnaga on siin niisama lihtsalt raske . Anna , kas Eesti on inimkaubanduse või prostitutsiooni lähtemaa või transiitmaa tänases seisus ? no tänase seisuga enamasti nii palju , kui mina olen uurinud ja tean , on pigem ikkagi lähtemaa . kui väga lühidalt vastata . Esnaabis , jah , Arvo . et selle Eesti asetsemisega nüüd teile , kas ta on siis nii-öelda sihtriik , lähteriik või transiitriik , siis jah , ma olen Annega täiesti nõus , et me oleme valdavas osas ikkagi lähteriik . et noh , sihtriigist me rääkida ei saa , transiitriik on see , kus see eeldaks seda , et siin keegi siis ka mingisuguse toimingu toime paneb ja neid on minimaalselt neid juhuseid nii-öelda läbi teinud transiidis . ma korra täpsustan selle eelmise küsimuse , vahepeal jõudis see lõpp ära , mida sa parajasti küsisid . et sellest kuritegevuse mahust sellel põllul rääkida , siis kipume siin täna võib-olla liialt tuginema nendele arvudele , mida me oleme kunagi varem kuulnud . ehk siis noh , ma toon väga lihtsalt näite , meil on Tallinnas olnud periood , kus on üle 40 nii-öelda maja või klubilist tüüpi bordelli . meil on olnud periood , kus on olnud Tallinnas üle 100 korteribordelli . täna me räägime Tallinnas tegelikult ju oluliselt väiksematest numbritest . rääkida seda , et inimkaubandusega Eestis kas üldse ei ole tegeletud või siis on väga minimaalsel tasemel , tegelikult on , noh , ma näen ainuüksi siin saalis on väga palju neid inimesi , kes on selle valdkonnaga tegelenud minu mäletamist mööda enam kui 9 aastat , täpselt , ehk siis mina ise seda valdkonda mingil kujul või selles valdkonnas mingil kujul osalenud olen , sest neid inimesi on siin päris palju ja muideks , mis on täna väga positiivne , on see , et esmakordselt näen ma selles ruumis nii palju meesterattu . reeglina me Roman Belovi , kes ennem selle sama tooli peal istus , me maksime kahekesi . Nii et noh , ma ütlen , et need numbrid täna on oluliselt väiksemad , meil on täna see olukord iseenesest kümneid kordi parem , kui ta oli 8, 9, 7 aastat tagasi . peaministrist Andres Anvelt ütles sellise ilusa sotsiaaldemokraatliku lause , et ta on nõrgema ühiskonna pärast . peab küll , aga kuidas seda teha ? siin on vaja . No nüüd sa küsisid , aitäh kolleeg , et ma arvan , et hea on juba , kui me sellise eesmärgi nimel töötame , sest et vaevalt ka sotsiaaldemokraatide ja sotsiaaldemokraatia kõige tulihingelisemad vastased söandaks vastu vaielda niimoodi sõnastatud üleskutsele või eesmärgile . No konkreetselt rääkides mul puuduvad vähimadki kõhklused Ardo Ranne ülima professionaalsuse osas ja ma arvan , et ja vaatamata sellele arvan ma , et lisaks politsei heale tööle ja kompromissitule tööle on oma osa sellel , et täna inimkaubandus ja konkreetselt prostituutide vahendamine ja prostitutsiooni vahendamine ei ole tõenäoliselt nii tulutoovad kui erinevad muud kurjategijate käsutuses olevad võimalused ja ideed , eks ole , mis paneb mõtlema , et võib-olla mingisuguste asjaolude muutumisel oleme me varsti nende suurte numbritega taas silmitsi ja neid ohte või võimalikku massiivi , mis ühel hetkel võib meile vastu vaadata , selleks tuleb ka valmis olla . nii et eesmärk on ilus ja kõige olulisem on just see , et politsei õiguspoliitika prioriteetide seadjad kunagi ära ei unustaks , et võib-olla nüüd näiliselt on probleem möödas ja võtame
Ardo käsutuses olevast arsenalist võib-olla kaks korda maha ja paneme püüdma mingisuguseid muid kurjategijaid, siis see on alati riski koht, et ma usun, et politseil ja teistel teemal tegelevatel inimestel jätkub siin selgroog, et me kunagi loogulitele kukkame. Ja Anna, siin on täna palju juttu sellest, kas keelustada ja kinni panna või kaardistada ja leida need, kes seal vahelt kasu lõikavad. Kumba teed peaks hästi minema tänasel päeval, kas pigem keelustada ja kinni panna kõik selle valdkonnaga seotud inimesed, olgu ta müüja või ostja, või pigem kaardistada ja leida sellised põhitegijad? No, mida praegu oleksin ja mida ma näen reaalsemaks teeks, on pigem see vahendajate vastutusele võtmine. Kui tagasi tulla selle sotsiaalse konteksti, mis on seotud keelustamisega, mulle tundub, et naiste ärakasutamine prostitutsiooni, ma ei taha öelda sfääris, pigem on selle mündi üks ots, et nii kaua, kui me aktsepteerime, näiteks ma iga päev olen vanalinnas ja kui palju neid striptiisgruube. Ja näiteks üks, mis mind alati häirib, on siseministeeriumi kõrval. Et kui me aktsepteerime seda nii avalikult ja siis äkki tõmmame piire, et me karistame kliente, prostituutide kliente, et see nagu läheb vastu olu meie üldiste hoiakutega, et mina oleksin selle poolt, et üldse suhtumist muuta sellesel, kuidas naiste keha eksploateeritakse. Jana, hästi lühidalt ja siis Andres lõpuks. Hästi lühidalt ja mul lihtsalt, ma ei oska välja pakkuda head lahendust, ma olen lihtsalt pannud tähele, et ühiskondlik kitsaskoht ja ainult keeldude või kriminaliseerimisega on väga raske reguleerida ja see võib olla isegi tekitada probleeme juurde. Näide, kõige lihtsam näide on joobes juhtimise kriminaliseerimine, mis kuritegevuse üldistatistikat kasvatas plahvatuslikult ja noh, mõned teavad, mida see tegi kohtutes menetluses olevate asjade kuhjumisega. Ja noh, neid näiteid on veel. Me teame, et suurte narkokogustega tegelemise eest võib saada eluaegse vangistuse ja me loeme iga nädal, kuidas varem karistamata täiskasvanud inimesed, 30-aastased inimesed, võib-olla isegi mõni on hea haridusega, peavad sisse kilode kaupa erinevaid aineid riskides eluaegse vangistusega. Et midagi peab seal veel olema. Andres, lõpuks sinu vastus. Vastus väga lihtne, et see, kes peab kaardistama, see peab kaardistama. See, kes peab kinni panema, see peab kinni panema. Aga et me jõuaks mingisuguse eesmärgini, siis tuleb muuta, ütleme veel kord, ühiskonnas hoiaku. Näiteks kui mina selle oma seaduseelnõuga tuli, mis puudutab alaealiste seksiostu kriminaliseerimist, siis mind vaadati sellest mõttest üllatunud pilgu, kas see ei olegi siis, kas see on lubatud. Enamus inimesi, ma julgen väita, et 90% inimesi mõtles, et Anvelt tuli nüüd millegiga välja, mis on ammu juba teada, et see on keelu. Ja ühiskonnas me ei aksepteeri. Nüüd järgmine samma kuita nüüd on see, et ei saa aksepteerida näiteks seksiostu nendelt isikutel, kes on, teevad seda mitte vabaselt, läbi vahendaja näiteks. Ja niimoodi saan saamutada, aga iga üks peab tegema oma tööd. Me ei leiagi siin. See ongi võib-olla ühiskonna kõige suurem probleem, et meil otsitakse, et seda peab tegema siseministeerium, seda peab tegema sotsiaalministeerium. Tegelikult iga üks tegema oma tööd ja ma arvan, et ühel hetkel me korraldame foorumi, kus on prostitutsiooni Eesti lõpetamise. Kõnne taastavad, et see aastavad. Mida see nüüd? See on ilusa mõttega, me saan see viimase paneeliga lõpetama, aga ei lõpeta üritust. Suur tänu teile. Nii, aga nüüd tänan teid panelistid veel kord. Aga nüüd Lehteroos teile juba kutsal inimene ära. Meil oli palve, et ta jälgiks teid diskussioone, aga seda, millest ise osalis. Ja teeks tänasest foorumist väikese kokkuvõttu teile.
ma istun, sest mul on neid pabereid nüüd nii palju käes, et mul on mugavam lihtsalt seda kokkuvõtet teha. Ma arvan, et te nõustate minuga, et tegemist oli väga huvitava päevaga ja teemaga, mida me arutlesime. Ja ma kujutan ette, et kõik need inimesed, kes siin saalis on, me võiksime rääkida nendest teemadest mitte üks päev, aga kaks päeva ja võib-olla nädalaidki. Seetõttu, jah, mul ei ole väga kerge kõiki neid teemasid kajastada ja kokku võtta, aga ma vähemalt üritan seda teha. Ja meie teile siis meelde tuletada, millest me rääkisime. Meie esimeses paneelis, kus siis peapanelistiks oli Taisi Järve Eesti turismiesindajate liidust, oli siis teemaks, kas seksi ost või müüd pärsib Eesti majandust. Ja me rääkisime antud juhul ka ajakirjanduse rollist, mis minule jäi nagu kõrva sellest teemast, et tegelikult ajakirjanikel on päris suur vastutus selles osas, kuidas teemat käsitletakse. Ja seetõttu me võiksimegi rääkida ajakirjaniku vastutusest ja vastutustundlikust ajakirjanikust. Me rääkisime ka teemadest, mida meil meediast kajastatakse. Selliste sarjade nagu naiste vahetus, maamees otsib naist, millele tähelepanu pöörati. Me rääkisime, et meie ühiskonnal on valiku võimalus, kas me loome punaste laternate tänavat või mitte. Me rääkisime sellest. Ma lihtsalt toon selle teema välja, millest me rääkisime. Ja me rääkisime ka sellest, et tegelikult juba Palermo protokollis oli kirjas põhimõte, et tegelikult ohvri nõusolekul ei ole mingisugust tähtsust. Ei ole tähtsust, kas naine on nõus teda teenust pakkama või mitte. Osa prostitutsioonist on seotud ka kuritegevusega ja see kindlasti võib ka mõjutada halvas suunas meie kuritegevuse suurenemist ja üleüldse meie rahvusvahelist mainet, kui me seda asja tõsiselt ei võta. Ja samamoodi tagajärgede likvideerimine jääb tegelikult ühiskonna probleemiks. Ja tagajärjed ei ole siis mitte ainult füüsilised tagajärjed, vaid ka psüühilised tagajärjed. Oli juttu ka sellest, kas ühiskonnana me peaksime makse koguma prostituutidelt. Ütleksid, et väga huvitavad küsimused ja teemad olid meil arutusel ühtemel selles esimuses paneelis. Nüüd teises paneelis, kus ka mina osalesin, üritasime leida vastuseid siis sellisele küsimusele nagu kas ostetud seks on äri või ära kasutamine. Ja ma võin rõõmuga öelda, et me vist kõik olime sellel arvamusel, et tegemist on ikkagi suures osas ära kasutamisega. Et isegi kui me räägime sellest, et mõnel inimese jaoks võib see äri olla või meil on sellised eelarvamused. Ma räägiksin võib-olla sellest viimasest paneelist ka natukene, mis mulle silma jäid. Oli hea ütlus Andres Anvelti poolt, et me sellel foorumil konkreetsed lahendusi tegelikult me ei leia selle lühikese poolepäevase seminari käigus pikaajalisi lahendusi. Aga kindlasti oli see hea selleks, et me saaksime seda debatti ühiskonnas edasi arendada, edasi viia. Samamoodi ei mulle kõrva meie 80 aastate lõppu näide, kui tegelikuses paljude tütarlaste unel oligi just tegeleda prostitutsiooniga. Päris karm oli seda kuulda, sest ka mina olen sellest ajastust pärit ja ma isiklikult ei mäleta seda. Või siis ma käisin, ma olin teistsuguses seltskonnas järelikult. Ma arvan, et enamus sellest eeskonnast, kes siin saalis on, on tegelikult õnnelikud inimesed. Me rääkisime sellest, et need inimesed tunnevad ennast ühiskonnast eemale tõugatuna ja et neid ei tegelikult nagu ei oodata ühiskonna tagasi. Ja sellest kui tähtis tegelikult on see, et me ühiskonnana neile pakuksime seda tuge tagasi tulla
ühiskonda ja olla selle ühiskonna liikmeteks. Ja mitte seda, et me ootaksime, et nad ise tuleksid, me peaksime endali leidma selle tee, selle võimaluse, kuidas neid tagasi tuua ja neid aidata. Samamoodi me rääkisime ühiskonna traditsioonidest ja võib-olla probleemiks see, et Eestis tihti rõhutatakse just seda, et meil on individuaalne vastutus. Et kui palju teiegi olete sellest mõelnud, et mina kui ühiskond, milline on minu vastutus kui ühiskonna liige? Et võib-olla me peaksime ka ise isiklikult rohkem sellele tähelepanu pöörama, kuidas ühiskonnana suuremat vastutust võtta ja mitte nendele ohvritele suunama selle vastutuse, selle olukorra eest, kus nad viibivad. Sest siin sai ka väga hästi mainitud, et tihti need ohvrid ei tunneta ennast ohvritena. Aga meie ühiskonna liikmetena tegelikult saame sellest aru, et nad on ohvrid. Ja peaksime veel võib-olla neid siis aitama selles arusaamises. Ja kindlasti ajakirjaniku roll ja ajakirjanduse roll. Minu jaoks oli see üllatus, et tegelikult ajakirjanikel on konflikt politseiga. Aga pärast, kui ma kuulasin neid ettekandeid, siis ma sain tõesti aru, et see konflikt eksisteerib. Ja just ühest lahendust sellele on ka keeruline leida. Sellepärast, et tõesti on see, et ühiskond vajab sellise teema avalikustamist. Küsimus võib-olla on selles, eks ole, et millal seda avalikustada. Et kui me jätame selle avalikustamise liiga hiljaks, siis võib-olla selle ei ole enam sellist mõju, mis ta oleks siis, kui me seda ennetavalt teeksime. Samas jällegi nagu politsei vaatevinklist vaadata, siis see avalikustamine kindlasti ei teeni uurimise huve. Ehk siis see segab uurimist ja uurimist on raske lõpule viia. Ja see võib ka mõjutada kohtuniku otsust, kuigi me teame, et kohtunik peaks olema objektiivne oma otsustes. Tegelikkus ja ohu tunnetamine on erinev. Ka see oli selline teema, et me tihti arvame, et need numbrid on hästi suured, et see tegelikkus on hullem kui et see oht on hullem kui tegelikkus. Jällegi see viitab sellele, et meil oleks ikkagi võib-olla rohkem vaja teaduslikke uuringuid ja küsimusi ja minna nende ohvrite juurde ja tegeleda nendega. Ma ei läheks selle Indrek Vandra juhtumi juurde, et ma arvan, et need, kes on sellest huvitatud kindlasti ajakirjandusest, leiavad midagi või siis lähevad ja küsivad konkreetsemalt, mis probleemid temal olid ja kas me peaksime üldse aksepteerima selliseid olukordi. Aga ma ütlesin alguses, et need teemasid oli hästi palju. Ma kindlasti jätsin väga tähtsaid teemasid mainimata ja ma jõudnud veel lihtsalt üles kirjutada. Et minu üleskuts oles ka see, et selliseid konverentse või foorumeid või kokkusaamise oleks tihedamalt, et me tõesti tõstataksime selle probleemiga laiema avalikuse juures üles, et me saaksime neid väärtushinnanguid muuta, mida me tahaksime tegelikult teha. Aga lõpetuseks ma kutsuksin teid kindlasti ka sellele väiksele koosviibimisele, mis on siis Tallinna Tehnikaülikooli Õiguse Instituudi poolt. Kas nüüd öelda siis? Teile pakutud see võimalus. Ja siis arutada ka võib-olla edaspidi need oma isekeskisele teemad üle. Ja veel kord siis ma tahaksin tänada ka Aino Ruussaari. Ma pean tunnistama, et ega meesterahva väga tihti ei eksi sellistele. Selle teemaliste konverentsidele, mul oli erakordselt huvitav, mul on väga palju uusi teid. Ja ma tänan teid kõiki.